Así que vamos a hacer un agujero del largo del punzón y, como dijimos, a un lado del centro. Vamos a marcar primero. Buenas, buen día, ¿cómo andan? Soy Matías, ya me conocen. Bueno, estamos aquí con los primeros fríos. Anoche estuvo lloviendo, así que está todo bastante húmedo, bastante mojado. Nos escapamos un ratito a la sierra para hacer una manualidad. Tenía muchas ganas desde hace tiempo de hacer un silbato con un tronco. Vamos a ver si lo logramos. Bueno, aquí creo que conseguimos una buena rama de donde podemos sacar el tronco principal que vamos a necesitar para hacer el silbato. Así que bueno, vamos a ver bien la rama y ver qué parte, qué sección nos conviene más. Para hacer el silbato hemos traído hoy nuestra Letterman Wave más y también nuestra Victorinox Swiss Champ. Vamos a usar las dos para hacer este silbato. Vamos a comenzar limpiándolo un poco. Bueno, creo que esta sección sería ideal. Esta me parece muy pequeña, esta me parece muy gruesa. Creo que este tamaño es ideal, aproximadamente de un dedo pulgar. Así que bueno, vamos a cortarlo. Bueno, tenemos un corte limpio. Vamos por el otro. Bueno, ya tenemos nuestro tronquito. Guardamos la Letterman y vamos a usar la Victorinox. En este caso vamos a hacer un agujero, pero no en el centro del tronco, sino a un lado, a un costado. Así que vamos a hacer un agujero del largo del punzón y, como dijimos, a un lado del centro. Vamos a marcar primero.
Muy bien. Ya lo tenemos. Ya tenemos el agujero. Lo limpiamos un poco más. Perfecto. Muy bien. Lo que hacemos ahora es, con la sierra, vamos a cerrar hasta pasar el agujero. ¿Dónde vamos a hacer el corte? Vamos a hacer el corte aquí aproximadamente a medio centímetro más o menos del borde. Y vamos a cerrar hasta esta altura, hasta que pasemos el agujero. Bueno, ya cerramos. Más o menos ya lo tenemos. Bueno, lo siguiente es hacerle un corte, una cuña. Ahí está el agujero. Vamos a hacerle un corte desde aquí. Vamos despacio. Tenemos que ir comiendo poco a poco hasta llegar a ver el agujero que hicimos. Vamos a ayudarnos con la Letterman, que para esto es mejor. Bueno, como ven, ya funciona. Así queda, para que lo vean. Y lo que hay que buscar es, con esta herramienta, ahora igual lo vamos a buscar con un palito, pero buscarle el punto justo, la altura justa a la cual soplando por ahí funciona. Ahora lo que vamos a hacer es cortar de la parte trasera una rodaja y la ponemos aquí en este hueco. Así ya no necesitamos una Victorinox para silbar. La dejamos ahí, ya queda puesta y ya queda el silbato listo. Bueno, ya tenemos nuestra rodajita. Vamos a trabajarla un poco más para que enganche aquí. Bueno, por último pusimos el pedacito de madera que fuimos trabajando. Lo pusimos allí. Y ya quedaría listo. ¿Vamos a probarlo? Bueno, como ven, funciona muy bien. Estoy muy contento porque sé que de ahora en más podemos hacer un silbato con un tronquito y alguna multiherramienta. Bueno, como siempre les digo, muchas gracias por ver el video. Este fue un video corto, pero bueno, por lo menos estuvimos practicando
hacer una manualidad. Muchas gracias por ver el video, como les digo siempre. Y ya saben, suscríbanse, comenten, denle like, compartan, todo. Nos vemos el próximo video. Adiós.